uyintombazana elungile. She's a nice person. Uyabathanda kakhulu abantu, uyakuthanda usebenzisana nabantu. Uyawuthanda nomculo, uyakuthanda actor, and then uphiwe ke u-actor kakhulu. Ungayi-explaina lento ubuyenza izona? Yebo, kunyanzelekile uba ndi-explain apha ko. Xa uyijongile wena le nto uyenzayo irayithi, usijongisa ngabantu abekuhlalile, uthini ngesithunzi sikatata? Wow, isidima sikatata. Tata lo uza kolusa unyana wenkazana kulo December ngosithathayo. She understands her craft. What is important for her, she is very, very consistent. She's not only taking photos on the church, she's also doing acting, music, and also joining agency, and also as a businesswoman. She understands very well her craft, and I urge everyone to learn something to her, because in the society she's emhlabeni kunzima andinuphila ngaphandle kwakho Thandiwe ndiyazibuza umhle angakhetha mna madoda engande zakubiza utata wami na ubiza utata wami ebang o rata batho ke ngwanana ebang o rata ikemela ha batle go senywa ke chomi e sharp go nna o friendly ko motho ngohle ebe hape o rata sekgowa o rata le sekgowa o rata ndise-COVID emva kwesikolo nandihlala eraceway apha ndizobona ifriend yam usisi wakhona ungumuntu right. She's a lady elinamandla like elithanda ulutsha, and ungumuntu like positive that can when ungafunda izinto kuye, and nasecaweni ungumuntu active soloko eququzela into ezininzi uyazenza on good and positive, and esihlaleni uyathandeka, ungumuntu obiza ulutsha alifundisa into ezininzi and ungumuntu onama vision yabo. You can learn something kuye xa unohlala ecangwa kwakhe, ungabona izinto ezininzi kuye. This is what igama lami ndinguMatseliso Dingiswayo. Namhlanje ku-Sunday hlala eKraaifontein eraceway, sisesikolweni eMasibambane ecaweni, ndikhonza the Akufire Ministry. Umsebenzi wami apha ndiyafota, ndiphotographer, nam ndiyimember yebandla endifunayo endifuna ukuyi-achieve is that nam ndizibone ndiphumelela, ndizibone ndisokha indlu yamaphupho wam e-Eastern Cape, ndizibone nam ndiqhube yam imoto, nam ndizokwazi ukutestifya njengabanye abantu, because ndiyabona uba if you believe konke kuyenzeka. Into endenza ndayithanda inkonzo ese-Akufire is that abantu bayangena begula baphume bephila, bangene bengenamisebenzi baphume befumana imisebenzi. Konke kuyenzeka kule cawa bethinana. Nam kwam nam ndibona utshintsho empilweni yam, ndingene apha nam bethinana ndinguloo mntu, but ngoku nam ndiyazibona ndingumuntu ebantwini, ndade ndanyusela ndabekwa nasesikhundleni soba mandifote. So endibona ngoku like i-acting yam ngoku ngokungena kule ndawo iyakhuphuka, and ike ngoku nokufota kwam nam ndiyafuna uzibona ndiyofota kwezinye indawo, because ngoku ndinayo ne-agent, so ndiyakhula kancinci ndiyakhula, and ngoku ingase umntu aphakamise isiphiwo sakhe
enze le nto angayifihli. Ekufikeni kwam e-Echo Fire ndiye ndalibona utshintsho empilweni yam. Inye into iye yandihlukumeza ngo-2016 kukushiywa ngumama wam. Eyona challenge bendinayo kukungaphangeli. Iphupha lam kukokha ikhaya lam. Into ebalulekileyo kum ngoku ndiyazibona ukuba ndiyaphi.